t'as fini? Non. Le top 5 des chutes sans fin. Numéro 5, voyage au centre de la Terre. Bah oui, forcément. Quoi? Pour aller au centre de la Terre, la chute doit être assez longue. Non mais la plupart du temps, ils tombent pas comme ça. Ils marchent, ils escaladent. Ah oui, mais ça c'est une sorte de raccourci quoi. Voilà, une chute tellement longue qu'on peut même s'arrêter de crier pour discuter. We're still falling! Numéro 4, sueur froide. La plus grande phobie de Scotty, c'est le vide. Donc forcément, ses pires cauchemars, c'est des chutes sans fin. Tu sais ce moment où tu as l'impression de tomber pendant ton sommeil? Ouais. Et bah lui, il se réveille pas tout de suite. Numéro 3, Fatal. Petite chute savoyarde pour le rappeur Fatal Bazooka. Il a 4 Music Awards de la musique, le gars, et il est pas capable de ranger des fromages. C'est comme ça, quand t'es au top, tu peux que tomber. De très, très, très haut en l'occurrence. Numéro 2, Alice au Pays des Merveilles. Eh oui, le prix à payer pour suivre le lapin blanc dans son terrier, c'est de tomber, tomber et tomber encore. La chute est longue, ok, mais au moins c'est pas trop brutal par rapport à Fatal Bazooka. Ouais, et c'est un peu bizarre aussi. Attends, elle serait pas en train de tomber dans un profond sommeil par hasard? Et toi, tu serais pas en train de spoiler le film? Numéro 1, Hot Rod. Pour finir, un film pas super connu, mais une chute inoubliable. Et qui a inspiré celle de Fatal d'ailleurs. En même temps, à force de sauter comme ça partout, il faut pas s'étonner de se casser la gueule un jour ou l'autre. Hein. C'est un cascadeur, ça va, il craint rien. Oui, enfin rien, à part ça. Oh.